Eurofas siin Ralf ja täna me teeme jällegi koos Ketliga ühe challenge video. Seekord on siis challenge'iks arva ära compact challenge. Nii et see on siis Kalevi 7 lemmikut. See kui pakkin on 7 erinevat kommisorti. Ja Ralf paneb enda silma kinni või sõma kinni sul. Ja siis mina hakkan talle komme suu toppima ja ta peab ära arvama. See tuleb kõige lihtsam challenge. Teeme ära shoutout küsimuse. Eelmine kord ma küsisin, et mis on mu lemmik parfüümisest, mis on mu lemmik lõhnaõli. Okei, esimene, kes õigesti vastas, on Ollu. Shoutout sulle, sa arvasid, et lõhn miljon dollar lõhn. Ma ei tea, ongi miljon, 1 million on selle firma nimi vist. Mis sa mõiks rääkida? See on minu lemmika. See on nii mõnus, aga üks, mis mulle veel meeldib täiega. Ja teine shoutout läheb Kener Enokile, kes arvas, et Quest on mu reaalne lemmik. See lõhnab nii hästi, see on nii eriline hea lõhn. Et need on mu kaks lemmikud lõhnaõli. Järgmiseks shoutouti küsimuseks ma küsin sellise küsimuse. Mis on mu lemmik kompvek? Mitte nagu kummikommid ja nii, vaid nagu siuksed kommid nagu freaking mesikäpp on ja nii. Igates jah. Kes esimese on õigesti vastab, see saab järgmise video shoutouti. Tavai, lähme nüüd videoga edasi. 7 erinevat kommi. Üks neist on siis Tiina. Siis on kasakäpp. Tõmmu. Mesikäpp. Siis see on ananassi komm. Ma ei tea, mis see on. Ananassi. Ananassi maitseline vahtlikompek. Vahtlikompek. Siis on siin Tallinnama. Siis on see nii lihtne mäng, ma arvaksin ise ka kõik ära. Ja Tallinna rummi maitseline vahtlikompek. Ja viimasena siis on ma ei kujuta ette näe. See on nii lihtne. No jah, aga ma ei söö neid kõiki kogu aeg, siis ma ei tea. Ma võin kõik ära arvata. Okei, siis shoutout LHV. Ma kannan siis LHV mütsi. Oota tegelikult. Niimoodi ma küll ei näe. Ei, siis ma pean siin... Kuigi tegelikult ma siit alt näen, ma pean silmi kinni olema. Sorry. Sinu konto... Kuulake mu mixtape. Link on bios. Shoutout Everpom. Do you like to cook a food? Yes, very many. Sinule annan on... Anna pool kommi, ma tervet ei taha. See on nagu kohukestega. Ma mäletan, kui me seda kohukeste challenge tegime, see oli nii haige. Ma olin mingi, kui hea, siis lõpuks ma olin mingi, ljak, ma ei jaksa rohkem. Ma võtsin nii palju neid kohukesi. Ralf läks enne mind poodi, ma läksin selle poodi järgi. Ja siis ta oli mingi ülinukralt lihtsalt kommi riiuli vahel. Ja siis ta oli mingi, ooo, et kommid on... Ära tulla kommi käes. Et kommid on nii kallid, et kui ma reaalselt ostan 5 erineva kommi, siis mul läheb juba 10 eurot, siis ma ei mingi... Miks sa lihtsalt ei osta pakki, kus on nagu kommi segu? Okei, no esimene. Juu! Mulle ei meeldi see komm. Ise sealt ka või? Kas ma pean kohe pakkuma või? Kas sa kirjutad üles ka või? Jah, no see ei ole raske. Ma arvan, et see on tõmmu. Jah, õige. Au, ära ütle kohe, kas see on õige või? See ei tohi öelda, kui ma pean oma pakkumiselt tegema. Tõmmu on ainukene, mis minu arust maitsib nii kangelt. Sellid komid ei maitsi nii kangelt. Kuigi see oli suht sarnane sellele maiuspadale. Ei olnud. No ma ei tea. Võibolla tekstuuri poolest. Jah. Ikka järgmine. Okei. Ta on üks vahvitest. Ta on kas vana Tallinn või siis see... Ananassiga. No ma ei tunne erilist ananassi maitselt, nii et ma ütleks, et see on see Tallinna komm. Skõt, skõt! Ma ei lähe üldse kommi alla. Sul ei lähe kommi alla? Mhm. No ka ei ole eriti magu siis või? Oh, kas sa oled? Pilvete see kommi näinud viimasele. Jah, ma tahtin arta. Mikki see jah. Mis komm see on? Ma ei mäleta isegi, mis kommit meil oli saata. Kas see on mingi... See ei ole ju kaseke. Oota, see on nii tuttava maitsega. Peame pakkumise tegema. Okei, ma arvan, et see on see. Pehki mul ei tule meelda, et kus see karu on, vaata. See ei ole mesikäpp, ju. Või on mesikäpp? Ma arvan, et see karu komm, vaata. Ma ei tea mesikäppa komm, et juba. Ma ei tea. Minu arust see on selle maitsiga. See on nii väikse tampsune. Ma ei taha suurem. Võrita pool anda, aga see on... Kas see pole mitte kaseki, või? Rõvedad magus on. Küll, jah. See järgmine komm või? Mhm. See ei ole ju, jumala hea on. See meenutab mingid kommi. Kuule, see on täpselt selle maitsega ju...
mis need maiuspalakommid on, vaata, kus on see pulu peal. Okei, nii et mis su pakkumine on? Ma ei mäleta, mis kommid meil olid seal listil. Oi, ei. Okei, suva, ma ütlen maiuspalakommid. Ma võin. Ei, vahet üle. Ma ütlen maiuspalakommid. Sest kui sa ütled ette, meil on ainult paar kommi järgi ja ma juba saan teada, vaata. Kalle, et sa prängid nüüd see kord uuesti. Mida heli, mis kommi see on? Mida pekki? See on võitselt täpselt jälle samamoodi nagu see mingi mesikäppu komm või mis iganes see karu komm on? Kas need oli kaks tükki või? Ma ütlen mesikäppu komm, mida iganes? No okei, okay. Nii on viimased. Viimased, eks siis mitu või? Viimased kaks, jah. Okei. Okay. Oh my god, anna mulle terve. Oh my god. Ma käis mu suust läbi juba. Ei, ma tean, et sa siit pool ära saad. Hiina komm. See on mul lemmik komm, tähem lemmik kompekt vist. Ja viimane! Miks see teeb vähemalt? Nii niisama. Ei tahme ei tea. Okei. See on ka jälle üks vafli oma vaata. Need maitsevad põhimõtteliselt samamoodi. Vaata, üks oli see Tallinna komm ja teine oli see ananasiga. Ma ütleks niimoodi, et sellel oli natuke hapukad maitsed seega. Ma ei mäleta, mis ma esimesel korral panin. Esimene kord, kui oli see vafli oma, siis oli Tallinna komm ja nüüd oli ananassi oma. Võt. Rohkem pole komme. Ei. Võin mütsi peast ära võtta. Oh, tere, päris elu. Aba. No nii, kuidas mul läks? Ta olid penaasuta. Jah. Mul läks midagi valesti. See läks kõik õigesti. Kõik läks õigesti või? Jah. Aga ma sain mingit kommi nagu... Kas... Siin on ainult üks mesikäpp või? Oligi mesikäpp. Jah. Üldse mees, mesikäpp. Mesikäpp või nii? Aga sa ütlesid ühte kaks korda või? Jah. Aha, mida pekki, ma mõtlesin, et on mingid erinevad sordid või midagi. Ma mõtlesin, et ma suudan nüüd segadusse ajada, kas nüüd tabasid ära. Ma põin kõik õigesti, 7-7. Jah, nagu kõik oli õige, ma ütlesin, see on nii lihtne challenge. Ait! Easy, pa, okei, easy, oh my god. Juhu, ma olen reaalselt paha olla nüüd. Aga jah, siin lõpetame video ära. Smashige seda like-butonit, kui teile meeldis. Ja vastake seda küsimusele. Kuulake mu mixtape, link on bios. Ja näeme järgmises videos. Davai. Bye! Sani raadus. Tuleb ikka teel, nad ei tea ja, vaat nad ei tea ja, mida olen läbi elanud ja midagi.